ngā hononga o te rā ki ngā tikanga ka whakahaere hia e te Māori. He wāhi tino nui tō te rā ki te karakia me ngā tikanga. Tai atu ki ētahi karakia ki ētahi huihuinga ōkawa I whakahaeretia e o tātou tīpuna I te atapō I mua I te arangāke o te rā. I te pikinga o te rā ki te rangi, kua kawea mai I ngā hihi o tamanui te rā te aho mārama, kua tau mai te māramatanga me te manaakitanga ki te huihuinga. He aha ētahi karakia e ai ki ngā wā o te rā e mahi ai ētahi tikanga Māori. Ko tētahi o ngā tikanga nui whakaharahara I te ao Māori, ko te kawa o te whakatuwhera whare tīpuna. Te Māori, ko te whare nui te whakatinanatanga o tētahi tipuna. Ko ia te mana o te iwi. Ko ngā karakia mo te whakatuwhera I ngā whare nei he tino tapu. Ka tākina te kawa e te tohunga I mua I te aroaro o te iwi. Ko ngā kupu whakamutunga o te karakia mo te whakatuwhera wharenui, ka ki ake, kia puta ki te whaiao ki te ao mārama. Ko tamanui te rā te ao mārama, ko tōna ranga ake e hono ana ki tēnei tikanga Māori nui whakaharahara. Ko I nei anō te wā e haere ai ngā karakia mo te hunga māwiwi, e iriirihia ai ngā tamariki, e whakatere ai te waka, e wehe atu ai ki tētahi haerenga, tētahi huihuinga rānei ko te huapai e whai ana. E hono ana te rā ki te aho mārama, ki te noho ora, ki te oranga, ki te mātauranga. E ai ki te Māori, e kore te rā e mahue I ngā tikanga tapu ka nui hoki ngā painga ka puta.